Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wa syukurillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Wa qala fi hadisin akhar, "Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salah." Au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mari kita sama-sama memanjatkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada malam hari ini kita diberikan nikmat yang banyak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa hadir di Masjid Lailatul Qadri, Cappa Bulu'e, Kecamatan Tempe, Kabupaten Wajo. Jadi, sukkuruki mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba naweretta maneng Puang Allah Ta'ala ajjappa-jappang, kuettofa asalamakeng naengkaki hadir ri lalenna iye wennie dalam rangka memperingati suatu peristiwa yang amat agung, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun sebelum itu, saya mungkin mengulangi kembali, mari kita bersama-sama membacakan surah Al-Fatihah kepada almarhum Pak Lurah kita. Mudah-mudahan beliau ditempatkan di tempat yang layak di sisi Allah. Yang meninggal tadi jam 14, jam 16.30, jadi jam 4.30. Semoga Allah menerima dan menempatkan di sisinya. Ila hadratin Nabil Mustafa, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang saya muliakan, khususnya para pengurus Masjid Lailatul Qadri, demikian juga remaja masjid, khususnya kepada anggota Majelis Taklim Masjid Lailatul Qadri, dan semua juga majelis-majelis taklim yang hadir pada malam hari ini. Loni mai naripatarakka atanra sukkuruketta lao ri passewwae Puang, de'gaga, apa namanya, pujiang sangadinna pappoji lao ri alena. Salawat nennia assalamakeng memuare Puang Allah Ta'ala napannennungengngi lao ri ata malebbina, lao ri suro malebbina Nabikku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu dan bapak-bapak, sitongeng-tongenna Nafancajiki Fuang Allah Ta'ala, nabailoremmi manyameng tuo kakkulebo'na tanae. Jadi Allah menciptakan manusia ini supaya manusia ini bahagia. Dan Allah najellokenni Fuang Allah Ta'ala fekkugi caranya namanyameng kehidupatta kakkulebo'na iye tanae. Jadi kita ajana tasappa laleng, fura najellorenni Fuang Allah Ta'ala, fura najelloreng toni nabitta. Tinggal diikuti saja. Jadi nigi-nigi melo manyameng tuo kakkulebo'na tanae, duami tu bawang. Taat kepada Allah, nennia makkacueki lao ri surona Puang Allah Ta'ala, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu dan bapak-bapak, pada malam hari ini mungkin saya banyak akan menyampaikan tentang lise'na Isra Mi'raj atau wassele'na iyaro Isra Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urampengekki cedde makkada, sebelum depa naterjadi peristiwa Isra Mi'raj, iyaro Nabitta makkumani aga senna, dia diliputi kesengsaraan dan kegelisahan. Makkumani anrasa-rasanna Nabitta, makkumani kesedihanna Nabitta, pappada tola kesedihan kita pada malam hari ini. Nasaba ero Nabitta sebelum Isra Mi'raj, engka dua tau kaminang napuji, engka dua kaminang nahormati, lesu ri sesena Fuang Allah Ta'ala. Iyare dua tau, iyanare timmewangngi Nabitta. Inilah yang selalu melindungi Nabi. Inilah yang selalu membantu Nabi untuk menyebarkan ini agama. Yang pertama, amorena, yasengnge Abu Talib. Iyaro Abu Talib de nengka naucapkan sahada, tapi narekko engka ganggu anorena, macai. Bahkan makkeda, "Nigi-nigi ganggu anoreku, langkahi dulu mayat saya, baru kau bisa ganggu saya punya kemanakan." Berarti betul-betul ero yaseng Abu Talib, Pak, yengkalinga bawang, de'pa narita taunna, yengkalinga bawang asenna, namakkumani taunna tauwe. Begitu berwibawanya, begitu dihormatinya yang namanya Abu Talib. Inilah yang selalu melindungi Nabi. Iyatonaro lesu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tidak lama kemudian, mate to, lesu to ri Puang Allah Ta'ala benena Nabitta, yasengnge Khadijah. Iyaro Khadijah, ibu-ibu dan bapak-bapak, inilah wanita yang paling mulia mungkin yang pernah hadir di dunia ini. Dan bahkan, iyaro Pangulutta Khadijah, benena Nabitta, mungkin kita bisa katakan dena gaga cosogii sininna jasira Arab pada waktu itu. Semua pedagang-pedagang yang mau berdagang pasti, yang pasti mengambil barang-barang Khadijah, kemudian dipakai untuk berdagang. Makkumani sogina tallangga-langga, Pak. Degaga cosogii seluruh jasira Arab pada waktu itu. Maka hadirin yang mulia, tapi apa yang terjadi, Pak? Wettunna ifubene kakku Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro wettue Nabitta 40 apa 25 taung umuru'na. Nah, Khadijah 40 memenni. Kemudian Nabi kita dilantik menjadi rasul pada saat umur 40 tahun. Wettunna ilantik Nabitta, maka seluruh harta bendanya Khadijah napake Nabitta untuk perjuangan Islam. Nampa ero waramparanna Khadijah ero na mega ladde'e, Semuanya habis untuk perjuangan agama. Jadi hadirin yang mulia, mate Pangulutta Khadijah, de' gaga waramparang nasalai. Cappu maneng nafake untuk perjuangan agama. Begitu hebatnya Khadijah memahami ini agama. Jadi ero waramparatta, Pak, ibu-ibu dan bapak, tasengammi makkeda iti mate, de' niti mate. Biasa saya sampaikan, narekko mate tauwe, Pak, biasanya itu bangsana mungkin Pak Lurah ini besok dikuburkan ya. Ita gare madeceng. Mungkin mega-mega to mantara itu. Narekko mate tauwe, tellu pangantara'na tu. Yang pertama keluargana, yang kedua waramparanna, nomoro telluna amala'na. Dua lesu, seddi bawang sibawaki kaku kuburu'e. Aga ro lesu, iyanatu waramparanna lesui. Yang kedua, anggota keluargana, benena, anakna, silessurenna lesu maneng. De' gaga, Pak, makkeda istrinya setia mau dikubur hidup-hidup bersama suaminya. Ndak mungkin. Ada nggak istri di sini suaminya mau dikubur bersama suaminya? De' gaga, Pak. Biar bagaimana cintata kepada suami, ya ku mate makkeda lemmeka sibawa lakkeku, de' gaga. Jadi lesui yasengnge keluarga, lesui waramparang, aga bawang sibawaki kaku kuburu'e, iyanaro yasengnge amala-amala madeceng. Iyanaro nafahang Khadijah. Jadi Khadijah ini to sogi tallangga-langga, tapi ero asogirenna nafake manengngi untuk ifake perjuanganna agamae, nacappu waramparanna. Bayangkan narekko to sogi, Pak, nampa cappu waramparanna napake untuk perjuangan agama, nasaba nissengngi Khadijah makkeda ero waramparangnge de' gaga gunana narekko de' nifakei dalam perjuangan agama. Nah, ini saya mau sampaikan. Jadi waramparatta itu sebenarnya bukan teman setia itu, Pak. Yang teman setia itu appalang. Iyaro perlu ifagellori madeceng. Nasaba iyanaro sibawakki tama kaku kuburu'e. Waramparangnge lesu cappu, Pak. Iyaro pangka'e, jabatangnge, de' nitiwi mate. Nah, maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan kita semua yang hadir pada malam hari ini sadar manekki, terutama iya, makkeda melo manekki mate, Pak. Kira-kira ibu-ibu dan bapak-bapak, narekko macceki ko Pak Lurah matu ko wenniwi, kira-kira tamaki suruga? Atau mappikkiriki madeceng ibu-ibu dan bapak-bapak? Ye ku kira-kira ye wennie mateki, kira-kira tegiki monro? Kuki ga suruga atau kuki ga neraka? Tentu makkedaki meloki tama suruga. Tapi ita gare aganna gau-gauta. Kira-kira wedding tama suruga melihat apa yang kita kerjakan selama ini. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi mudah-mudahan dalam peringatan Isra Mi'raj ini sadar manekki makkedae melo manemmuki matu mate, nampa de' gaga itiwi, Pak. Sangadinna amala-amala madeceng. Sini, Pak, Puang malebbikkeng engkae hadir, meloka palettukekki cedde. Makkeda idi sellengnge, perlu isseng aga riaseng selleng, Pak. Nasaba narekko de'na nisseng yasengnge selleng agamata, tentu mappikkiri aga pale ifegau narekko de'na nisseng agamata. Namega ladde tu tau itanaiwi makkeda aga yaseng selleng, pusai jawai. Mungkin coba berpikir maki gare ibu-ibu dan bapak-bapak. Ye ku engka to tanaiki makkeda aga yaseng selleng, aga jawabatta? Hadirin yang mulia, upadakki seddi haddese. Yero haddese'na Nabitta, engkana siwettu Nabitta tudang-tudangi sibawa sahaba'na. Nateppa engka mana seddi worowane fole. Makkumani putena pakeanna, mabolong ladde gemme'na, De'gaga tanda-tanda bahwa orang ini dari perjalanan jauh. Tappa tudang engka ku yolona Nabitta. Nafasitumpungngi uttu apanna, uttuna sibawa uttuna Nabitta. Nampa nataro dua limanna yase'na foppanna. Nampa makkutana madeceng lao ri Nabitta, "E Muhammad, ma huwal Islam? Aga riaseng agama selleng?" Narekko engka to tanaiki aga riaseng selleng, iyaro jawabanna Nabitta. Iyaro jawabanna Nabitta sebagai definisi aga riaseng selleng. Makkeda Nabitta, "Al-Islamu an ta'budallaha, al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Wa tuqimas sholata, dua, wa tu'tiyaz zakata, tellu, wa tasuma ramadana, eppa, wa tahujjal baita in istata'a ilaihi sabila, lima. Jadi narekko nataneki aga yaseng selleng, tebalini makkeda yasengnge selleng, yajeppui madeceng. De'gaga fuang sangadinna Fuang Allah Ta'ala. Tajeppui madeceng, de'gaga wedding itaati sangadinna Fuang Allah Ta'ala. Yajeppui madeceng, de'gaga wedding memberi manfaat dan mudarat sangadinna Fuang Allah Ta'ala. Tidak ada yang bisa menghidupkan, tidak ada yang bisa mematikan, hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fagellori ero teppe ero, makkeda de'gaga wedding disompa, de'gaga wedding ritaati sangadinna Fuang Allah Ta'ala. Maksudna yasengnge itaati Fuang Allah Ta'ala, ifegau'i farentana, ininiri fappesangkana. Bettuanna de'gaga wedding itaati farentana, de'to gaga wedding rininiri fappesangkana sangadinna Fuang Allah Ta'ala. Narekko magello iyaro sahada'e, Pak, yakin dan percaya, pasti madecengi sempajatta. Baru-baru ini, Pak, saya keluar di daerah Takalar, engka tomatoa siruntu'ka. Nafadakka makkeda, "Nak, narekko maccaramaki nasaba maccenne-cenneki tu idi, tafainge laloi fadatta umma selleng, tafagellori sahada'na. Nasaba makkukkue naseng mega ladde tau de nasukku sahada'na." Makkedaka, "Magiro?" Tappa makkeda mani, "Na, keadae makkukkue. Coba nasukkui sahada'na rufa tauwe, madecengi sahada'na umma sellengnge, pasti buke manengngi masiji'e massempajang mabbere jama." Iyaro nabalingakka ro. Ceddi tomatoa iye. Mettani mappikkiri madeceng, makkeda narekko madecengi sahada'na seddie rufa tau, yakin dan percaya, pasti madeceng toi sempajanna. Tidak mungkin majai sahada'na na madeceng sempajanna. Tidak. Narekko madecengi sahada'na, pasti madeceng toi sempajanna. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaro perlu ifikkiriki madeceng. Ajeppui makkeda de'gaga wedding ritaati, de'gaga wedding yakkacoeri farentana, ininiri fappesangkana, sangadinna Fuang Allah Ta'ala. De'to gaga yang bisa memberi manfaat selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ufagellorengngi apa ufalettureki madeceng, iyaro yasengnge teppe, Pak, de wedding engka kekurangan sedde. Nasaba yasengnge teppe, siddimi bawang tu padecengi teppe to ri Fuang Allah Ta'ala. Nasaba mustahil tauwe, Pak, de gaga teppe'na. Engkami to mateppe, mateppe ri Fuang Allah Ta'ala, mateppe toi selain Fuang Allah Ta'ala. Iyano riaseng to mappaddua. Saya ulangi ini. Yasengnge mateppe tongeng-tongeng, iyanaritu mateppe'i lao ri Fuang Allah Ta'ala bahwa de gaga memberi manfaat dan mudarat, hanya Fuang Allah Ta'ala. Jadi di dalam atinna Fuang Allah Ta'ala bawang. Dan yakin apapun yang menimpa dirinya pasti pole ri Fuang Allah Ta'ala. Narekko engkai teppeki selain daripada Puang Allah Ta'ala, iyana riaseng musyrik. Dan dosa seperti ini tidak akan diampuni oleh Subhanahu wa Ta'ala. Maka pagellori teppe'e, Pak. Nasaba detu, ulangi madeceng, tidak mungkin orang tidak bertuhan. De nawedding tauwe degaga fuanna, Pak. Pasti engka fuanna. Engkami tau seddi fuanna, iyanatu Puang Allah Ta'ala. Engka to tau mappofuang toi ku Puang Allah Ta'ala, tapi engka to fuanna laingnge. Iyanaro riaseng to mappaddua. Ini yang tidak diinginkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narekko magelloi sahada'e, Pak, magello toi tu ampe-ampeta, magello toi akhlakta, insya Allah magello toi amalakta. Nah. Kemudian yang kedua, sahada ini, iyanaritu fadecengi toi makkeda, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ifadecengi toi makkeda de'gaga wedding, apa, yakiki sungguh-sungguh makkeda ero surona Puang Allah Ta'ala, iyanaritu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakiki makkeda ero Nabi Muhammad surona Puang Allah Ta'ala. Aga riaseng ibu-ibu dan bapak-bapak surona Puang Allah Ta'ala? Iyatu surona Puang Allah Ta'ala, makkedai Nabi, makkedai Puang Allah Ta'ala ri nakola malebbie, "In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." E Muhammad, fadangngi umma'mu makkeda, narekko mufojiwi Puang Allah Ta'ala, akkacueko lo iya. Narekko makkacueko lo iya, berarti mufoji. Tidak mungkin makkedako ufoji Puang Allah Ta'ala narekko demo akkacueko lo iya. Iyanaro maknana sahada'e. Artinya, ipegau'i parentana Puang Allah Ta'ala, iyero pura najellokekke, najello'e Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walenni contoh supaya magampang ipahang. Napparentangngi Puang Allah Ta'ala massempajang. Tapi de'tu gaga carana, fekkogi carana riasengnge sempajang ri lalenna Korang malebbie. Makkedami ba Puang Allah Ta'ala, "Patettongngi sempajangnge, aqimus shalah." Fekkogi carana ifatettong sempajangnge, de' gaga penjelasanna kapua Korangnge. Nabittami jelaskangngi makkedae, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Assempajakko pappada to muitai iya massempajang. Jadi mega to mita Nabitta massempajang. Sahabat-sahabat yang hidup di zaman Nabi, iyanaro mitai massempajang, iyanaro palettukekki haddese'na. Makkeda Nabitta narekko takabbere makku carana. Narekko rokoi makku carana. Narekko ittidalli makku carana. Narekko sujui makku carana. Na mega to mita Nabitta. Ita kere, ero sempajangnge, ya, napparelluangnge Puang Allah Ta'ala ri idi pada tahun ke-11 daripada kenabian. 2 tahun sebelum pindah ke Madinah, barulah ero sempajangnge iterima seperti yang kita kerjakan sekarang. Sebelum itu, de' nassempajang Nabitta pappada sempajatta makkukkue. Engka makkeda duang rakammi ele, duang rakammi ele, engka to makkeda patang rakang ele, patang rakang araweng. Tetapi yang jelas, sempajang lima waktue, de' nappakkuro sempajanna Nabitta sebelum Isra Mi'raj. Tapi wedding ifaham makkeda sebelum Isra Mi'raj massempajang mato Nabitta. Tapi de' nafada sempajanna setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj. Nah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, sini sudah semua lebih hadir. Jadi, iyaro puraniro fuaki onnang makkeda wettunna Nabitta kadang sedih mate benena, mate amurena, makkumani sussana nyawana. Begitu sedihnya Nabi, luar biasa penderitaan Nabi, luar biasa kesusahan Nabi, barulah Nabi dihibur dengan Isra Mi'raj. Ifitang manengngi, Pak. Ifitang manengngi pemandangangnge Puang Allah Ta'ala. Ifitangngi suruga, ifitangngi ranaka, ifitangngi umma-umma yang lalu, kemudian diterbangkan ke langit sampai ke langit ketujuh. Luar biasa. Saya tidak akan banyak menyinggung tentang itu dan biasanya cerita aga nita Nabitta ku langit pertama, kedua, dan ketiga. Kemudian engka to igonti-gonti lilana, engka to ireppa ulunna, macam-macam. Saya tidak akan singgung di situ. Saya hanya banyak bercerita tentang lise'na Isra Mi'raj. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, intinya, yero Isra Mi'raj e, kita dulu kembali tuntaskan ini siasengnge sahada. Jadi, yasengnge selleng, fagellori sahadatta. Yang kedua, patettongi riasengnge sempajang. Nomoro tellunna, fegoi yasengnge puasa narekko tama uleng Ramalang. Kemudian fassui sekke'mu narekko engka waramparang. Kemudian enre ko aji narekko faulleko. Faulle waramparang nennia faulle watakkale. Nah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, iyaro rukunna sellengnge lima e, iyaro nomoro seddi syahada, narekko furani massahada, sellenni tu. Monrinna ero eppa, engka riaseng sempajang, puasa, sekke, haji. Iyaro puasae, iyapatu nawaji uleng Ramalappi. Berarti de'to nawettu-wettu. Yasengnge sekke, iyapa nawedding fassu sekketta, iya ku genne sitaung. Kecuali yang pegawai atau punya penghasilan per bulan. Kemudian yang ketiga, iyaro yasengnge menre aji, engka waramparang. Paulle waramparang, paulle watakkale. Jadi berarti ini ada semua persyaratannya. Haji engka sara'na, mappassu sekke makkutoro, kemudian mappuasa. Iyaro yasengnge sempajang, de gaga. Ramalang togi atau de Ramalang, wajibki massempajang. Engka to sogi tallangga-langga toki atau kasi-asi fuppuki, wajib toki massempajang. Sehatki ga, yaregi malasaki, wajibki massempajang. Jadi, sempajang, ibu-ibu dan bapak-bapak, yenoro yaseng intinna agamae. Intinna yasengnge selleng, iyanaritu sempajang. Nasaba sekke'e engkapa waramparang, puasae tamai puleng Ramalang, hajjie faullefi waramparang, faulle tofi yasengnge fakkasiwiang. Maka hadirin yang mulia, na de'na gaga co gampangi fego yasengnge sempajang. Yeku mappuasaki, Pak, siessoki, de to manre, de to menung. Iye. Iye, ipuji ladde waramparangnge, nampa isuroki pessui, luar biasa watanna. Menreki aji manrasa-rasa, cappu waramparatta, Pak, cappu luar biasa ongkosotta. Nesengnge sempajang de gaga cappu. Agatta cappu massempajangki, Pak. De gaga. 5 ba menne tafego yasengnge sempajang. Tapi coba gare, 5 menne ifego yasengnge sempajang, siaga appalanna, Pak? Makkeda Nabitta, "Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Sempajang duanrakang naseng Nabitta, masaro lebbi na lino lollo lise, Pak. Padeceng gare madeceng ibu-ibu. Sempajang duanrakang masaro lebbi na lino lollo lise. Tennia cappa bulu, Pak. Siaga luanna cappa bulue? Siaga luanna Wajo? Tennia Sulawesi, tennia Indonesia. Makkedai Nabitta, sempajang duanrakang masaro lebbi na lino lollo lise. Sempajang sunnah naseng Nabitta. Bagaimana, Pak, kalau sembahyang wajib? Bagaimana kalau sembahyang berjamaah? Luar biasa. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita mapikkiri madeceng, Pak. Yang pertama, tapikkiri gare madeceng. Siaga sempajang napparelluang Puang Allah Ta'ala ri Nabitta untuk pertama kalinya? Kan 50, Pak. Sukkurki madeceng. Nasaba 50 kurangi 5. Kira-kira coba 50 jaji, Pak. Agani pegau? Tulle mappegau yasengnge sempajang 50. Namo ekka lima siabbu tokki wita. Iye. Apalagi ko 50. La haula wala quwwata illa billah. Sukkuruki mappoji Puang Allah Ta'ala nasaba bolak-balik iro siruntuk Nabi Musa menurut riwayatna, nampa ikurangi sempajangnge menjadi lima, Pak. Coba gare bayangkangngi, coba ero 50 jaji, makkali-kaliki, mammatematikaki yolo. 20 paja lalenna siesso siwennie. Arua jaki matinro. Siagami tersisa? 16 jang. Yeko 50 ibage 16, siaga wassele'na, Pak? 30 menne. Berarti setiap 25 sampai 35 menit massempajang siki. Massempajang siki. Sempajang bai jama, Pak. Coba nero jaji mappammulaki onna tama sijie, ekka telluni tu massempajang. Iya. Bayangkan ibu-ibu dan bapak-bapak. Na, namaseki Puang Allah Ta'ala dari 50 kurang menjadi lima. Nero sempajang limae, makkedai Nabitta, narekko mufatettong ero limae sempajang, fappada muitu narekko mufatettong sempajangnge ekka 50. Mai tu mappikkiri madeceng yolo, Pak. Coba na ero sempajangnge riolo, jajiwi 50, Pak. Saya yakin dena perluki majjama. Najami dalleta Puang Allah Ta'ala, pasti. Nasaba nasuroki massempajang, ekka 50, dena gaga wettu majjama. Coba nero jaji, Pak, deto majjama, deto sappa dalle, najami dalleta Puang Allah Ta'ala. Makanya itulah bapak-bapak, itu panritata. Narekko mupagelloi ri sempajammu, ekka lima siesso siwenni, insya Allah namalomokko dalle Puang Allah Ta'ala. Magampang riruntu yasengnge dalle, asal tapagellorimi sempajatta. Jadi orang yang salat, Pak, lima kali sehari semalam akan dimudahkan dan diberkahi rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, narekko meloki mita kampotta mabbarakka, Pak, meloki mita kampotta penuh dengan kedamaian, de gaga carana, Pak, tajagai riasengnge sempajang. Nasaba ero sempajangnge de gaga mulle pegau'i, Pak, sangadinna rupa taumi tu bawang massempajang. Tapadecengi, tengkalinga madeceng, ibu-ibu dan bapak-bapak. Yero sempajangnge de gaga mulle pasilennerengngi sangadinna rupa tauwe bawang. De nengka to mita olokolo massempajang. Biasaki mita manu massempajang? Tidak mungkin, Pak. Tidak ada, de gaga sapi massempajang. Namui passa sapingnge massempajang, de to nullei, Pak. De to nengka to mita manu-manu massempajang, burung-burung. De to nengka to mita tumbuh-tumbuhan massempajang. Yero massempajangnge rupa tauwe bawang mulle pasilennerengngi. Ita gare. Asa sempajang, tettong, roko, iktidal, sujud. De gaga mulle pegau'i ye sangadinna rupa tauwe. Jadi sitongeng-tongenna ibu-ibu, yero yasengnge sempajang, yenaro yaseng ibadah inti. Napancajiki Puang Allah Ta'ala untuk beribadah. Ibadah yang paling tinggi nilainya adalah sembahyang. Maka narekko de to massempajang, berarti kita tidak melaksanakan tujuan penciptaan kita. Ulangi, Allah menciptakan kita untuk beribadah. Ibadah yang paling tinggi nilainya adalah salat. Maka kalau manusia tidak salat, manusia menyalahi tujuan penciptaannya. Jadi tafikkiriki madeceng, napancajiki Puang Allah Ta'ala supaya rifatettong riasengnge sempajang. Yero intinna napancajiki Puang Allah Ta'ala tuo kakkulebo'na ye tanae. Hadirin yang mulia, kemudian tafikkiriki to madeceng. Idi rupa tauwe, Pak, tenniaki tu makhluk lino. Sebenarnya napancajiki Puang Allah Ta'ala supaya tuoki mannennungeng matu esso ri monri. Cinampami to kakkulebo'na tanae. Makkeda Puang Nabitta, "A'maru ummati baina sittin wa sab'in." naero umuru'na ummakku paling-paling ennemi pulona atau 70 taung. Narekko engka tau lebbi 70, de'to tu nasiaga. Atau kurang dari 60 juga tidak seberapa. Rata-rata umuru'na ummakku naseng Nabitta antara 60 sampai 70. Wita iye, mega-mega na wita umur-umur 60-na. Siap-siap nih, Pak, ibu-ibu juga ini sudah banyak yang umur 60. Hati-hati maki, iye. Tapi de'to tu weddikki, Pak, meto yasengnge mate. Nasaba cobana, metoki mate, nampa de'to mate, lebih baik metoki. Iye. Tapi yasengnge mate, to meto mate, mate mato. To barani mate, mate mettoni. Iye. Jadi yasengnge mate de'to naparellu tau, Pak. Nasaba namu metauki mate matokki. Iye. Hadirin yang mulia, jadi, tapadecengi ro sempajatta, Pak. De' gaga modala'ta sangadinna sempajang. De' gaga mulle pegau'i sempajangnge sangadinna rupa tauwe. Jadi sitongeng-tongenna ero sempajangnge kewajiban sininna rupa tauwe, nampa yero rupa tauwe makhluk akhirat, tuoi mannennungeng ka ku ahera. Yero ku ahera dua mi onrong. Yang pertama suruga, yang kedua neraka. Tegaki matu monro kakku esso ri monri, kakku suruga atau kakku neraka, ditentukan di dunia yang hanya 60-70 tahun, cicemmi bawa tuo kakku lebo'na tanae. Maka hadirin yang mulia, tuoki kakku lebo'na tanae, Pak, bukan kehidupan main-main, tasengami cule-cule. Cicengki bawa tuo kakku lebo'na tanae. Maka oleh karena itu, hati-hati kita hidup di dunia ini. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kita akan hidup di akhirat, maka pagellori yasengnge sempajang, Pak. Itu yang pertama, de' gaga mulle pegau'i sangadinna rupa tauwe. Kemudian ero sempajangnge satu-satunya ibadah yang diterima di langit. Yang lainnya itu dikirim oleh Allah melalui Jibril, disampaikan kepada Muhammad untuk napalettukeng lao ri. Tapi khusus untuk salat, Nabi kita langsung menerima di langit. Jadi seddi tu anu, amala diterima kakku langi. Nah. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, begitulah hebatnya posisi salat, de' gaga mulle pegau'i sangadinna rupa tauwe. Tapi ku puasa, magampang mato tu, Pak, magampang tu, Pak. Manu'e fassa mappuasa. Biasa ki mita manu mappuasa. Magampang ladde, alaki urungang. Urung ero manu'e, aja mupanrei, aja to mupenungi. Mappammula terbit fajar, lentu terbit, apa namanya, terbenam matahari. Terpaksa tu mappuasa. Bisa, Pak, bisa dipaksa ayam puasa. Onta bisa diajak keliling di Ka'bah tawaf. Tapi kalau dipaksa untuk sembahyang salat, de' gaga mulle pegau'i. Nasaba sempajangnge ibadah intinna yasengnge rupa tau. Narekko engka rupa tau de' nassempajang, berarti menyalahi tujuan penciptaannya. Iyanaro pentingnya yasengnge sempajang. Nah. Hadirin yang mulia, kemudian selanjutnya, hadis yang saya bacakan tadi, makkedai Nabitta, "Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamati as-shalah." Iyaro kaminang pertama, Pak, iparessa esso ri monri, sempajang. Narekko madeceng sempajanna tauwe, Pak, insya Allah madeceng maneng ampe-ampena. Madeceng manengngi perjalanan selanjutnya. Jadi narekko magelloi sempajanna, insya Allah dia akan mulus nanti di akhirat. Dan bahkan, makkedai to panritata, nigi-nigi tau massempajang fammulang wettu, mabbere jama, kakku masiji'e, orang yang seperti ini, Pak, matu esso ri monri, de' niparessa, langsung masuk ri surugana Puang Allah Ta'ala. Jadi narekko meloki, de' niparessa ri monri, tapagellori sempajatta. Mabbere jama, pammulanna wettue, ipegau'i sibawa mabbere aga senna kakku masiji'e, orang yang salat seperti ini tidak akan diperiksa nanti di hari kemudian. Bayangkan, Pak, teppa kamo linoe, nampai fatokkong manenni sininna rufa tauwe. Engka napangumumang makkeda, "E sininna umma'na Nabi Muhammad, yero jagae sempajang berejama'na, pertama di awal waktu, kakku masiji'e, kemudian dilakukan dengan berjamaah, sekarang masuklah surga dengan tersenyum-senyum." Tama manenni ro matu, nan barulah hisab dimulai. Nah, jadi pagellori sempajatta, Pak. Enaro intinna Isra Mi'raj e. Ko mabbicaraki Isra Mi'raj, nasinggung intinna, Pak, sempajangnge, kurang afdal itu. Nasaba lise'na Isra Mi'raj e, iyanaritu sempajang. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi ini tapagellori madeceng. Ibu-ibu, bapak-bapak, tolong didengarkan, ini inti. Yero sempajangnge, Pak, pappada matematikae. Yero sempajangnge angka seddi. Selain sempajang angka nolo. Namu mega puasata, mega sekketta, mega amala'ta, mega bantuatta kepada orang, tapi degaga sempajang, nolo maneng itu, Pak. Pagellori madeceng, tengkalinga madeceng. Mappuasaki, sebenarnya nilainya nolo, Pak. Massekkeki, nilainya nolo. Menreki aji, nilainya nolo. Semuanya nilainya nol, narekko degaga sempajang. Yepa tu nengka angke'na maneng, narekko engka seddi. Massempajakki, engka seddi. Mappuasaki itambai nolo, 10 ni asenna. Massekkeki itambai sinolo, 100 ni asenna. Massidekkaki itambai sinolo, 1000 ni asenna. Sininna amala-amala madecengnge, nolo, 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 degaga angke'na narekko degaga seddi. Iyanaro seddie yasengnge sempajang. Narekko degaga angka seddi, sininna gau-gautta nolo maneng nilaina ri sesena Puang Allah Ta'ala. Maka oleh karena itu, fasaki madeceng, narekko meloki engka appalatta, pappada kiriki mateki, pappada Pak Luraro, narekko degaga angka seddi, Pak, de maneng gaga angke'na ero jama-jamang amala e pura ifiko. Iyamitu nengka angke'na narekko engka seddi, barulah nol-nol ini ada gunanya. Itulah yang dimaksud oleh Nabi bahwa yang pertama dihisab di hari kemudian adalah salat. Narekko madeceng sempajanna, engka seddi, maka semua nol ini itu bernilai di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena itu, mudah-mudahan ibu-ibu dan bapak-bapak, setelah perayaan mau Isra Mi'raj ini, magellori maneng, Pak, aja lalo tafandang enteng sempajangnge. Sempajangnge angka seddi, Pak. Sempajangnge angka seddi, semua hanya nol. Puasa nol, sekke nol, haji nol, ibadah nol, tahajud nol, duha nol, narekko de magello sempajang lima wettu. Sempajang lima wettu, iyanaro nomoro seddi, pegossiki seddi, 10 ni. Semakin banyak amal kebaikan, semakin bermiliar-miliar, berjuta-juta, bertriliun-triliun amalatta. Tapi yang menentukan adalah seddi, angka seddi. Kemudian hadis yang lain, makkeda Nabitta, iyaro sempajanna, sempajangnge goncinna suruga. Kira-kira, Pak, narekko engka tange, engka bola, magello ero bolae, mega ladde lise'na, makkumani manyamenna nyawata mitaki, na degaga goncinna, macinna bawang mi tu. Coba bayangkan, Pak, kalau macinna mi bawang, manrasa-rasaki macinna, nampa degaga goncinna. Nauzubillah. Beginilah orang, Pak, di akhirat, narekko mega sekke'na, mega puasana, magello maneng yang laingnge, na degaga sempajanna, berarti degaga goncinna. Tidak mungkin seddi bola. Nah, maka oleh karena itu, narekko meloki manyameng tama ri surugana Puang Allah Ta'ala, tafagellori laloi goncitta, Pak. Nah, iyaro yasengnge biasa manekki mita gonci, Bu, Ibu. Iyaro yasengnge gonci kan engka isinna. Ya. Engka dua, engka tellu, engka eppa. Iyaro goncinna suruga, lima itu isinna. Magi na lima? Ekkalimaki massempajang. Narekko massempajang mangaribi issa, nampa de to assempajang subuh, folo ero subuh. Massempajang loroki, de to assempajang assara, folo ero assarana. Kira-kira engka folo dua, tabbukka mofa ero tangngae, Pak? Dena na tabbukka. Apalagi ku dena ga, de, folo-folo. Ya ku seddi ba folo, de nulle tabbukka. Apalagi ku folo-folo memang ni. Macenne-cenne bawang mi, Pak. Maka oleh karena itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, sini sura-sura malebbikeng, narekko meloki tama suruga, pasti mate manekki, Pak. Sebelum mateki, Pak, napinrengeng mofi umuru Puang Allah Ta'ala. Nawereng mofi kesempatan untuk pagellori sempajatta. Nawereng mofi kesempatan untuk pagellori pakkasiwiatta, Pak. Idi tomi tu nonroi, Pak. Yasengnge kehidupan, Pak, pilihan. Meloki taat terserah, de pole tu melo tala idi matotu. Purami najelloreng Nabitta makkeda, iye de lalengnge suruga, iye to laleng kakuranaka. Walenni bawa contoh. Kira-kira ini kita berada kaku cappa bulu'e. Mere Soppe, Pak, tega yo tega tola. Tentu laloki kue, Sabbang Paru, kemudian tama Cabbengnge, nampa lettu Soppeng. Kira-kira lettuki Soppeng, yaku yero lalengnge menuju ki Siwa. Nampa jokka kaku Palopo, nampa jokka ku Luwu, lettuki Soppeng? Tidak mungkin. Iyami to lettu Soppeng, narekko jalan-jalan ke Soppeng kita ikuti. Tidak mungkin kita sampai ke Soppeng kalau jalannya ke Palopo. Kalau kita mau masuk surga, jalanilah jalan menuju ke surga. Insya Allah lettuki ke surga. Tidak mungkin kita sampai ke surga kalau jalanan menuju ke neraka. Apakah jalan ke surga? Terutama riasengnge sempajang. Narekko madecengngi sempajangnge, berarti kita sudah melangkah menuju ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mudah-mudahan ibu-ibu dan bapak-bapak, setelah selesainya Isra Mi'raj ini, lesoki bolata merenung, Pak. Mappikkiri madeceng, makkadai narekko de gaga sempajakku, berarti nolok manengmiro sininna pakkasiwiakku. Iyepatu nibilang yasengnge pakkasiwiang, narekko engka riasengnge sempajang. Narekko degaga sempajang, de nirekeng pa amala'ta, manrasa-rasaki. Nah, maka oleh karena itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, padecengi sempajatta, anak-anakta tasuro massempajang, beneta tasuro massempajang, lakketa. Nah, penutup, meloka pasekki. Nasaba engka toje tu tau seddi bola, massempajangi lakkenna, de nassempajang benena. Atau sebaliknya, massempajangi benena, de nassempajang lakkenna. Narekko engka bola mappakkue, Pak, nauzubillah. Narekko mate dua-dua, mate toni lakkenna, mate toni benena, pasti berpisah selama-lamanya, pasti de'na nasiruntu paimeng. Seddi kakku suruga, seddi kakku ranaka. Aga nagunana siwelle-pellekki yasengnge membina rumah tangga, 60 taung, 70 taung, engkana ana, engkana eppo, seddi massempajang, nennia seddi de nassempajang, mati dua-duanya, berpisah selama-lamanya, akan ketemu kembali. Maka oleh karena itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, siparengngerangiki. Deng, ennenni pulona to umuru'ta tu, depa jadi tuita lat sempajang. Iya ku macai, Pak, pasesanni macai. Lebih baik naceri memang ki ri lino daripada mate matu de nassempajang. Anak beneta, endi sempajakki, macuani tu, de nengka witaki massempajang. Loro, kasi parengngerangi matteru-teru sampai dia salat. Narekko massempajangi dua-dua, massempajangi lakkainna, massempajang to benena, insya Allah engka manekki tuttama messo ri monri ri surugana Puang Allah Ta'ala. Maka ibu-ibu dan bapak-bapak, mungkin inilah yang bisa saya sampaikan. Jadi intinya, pagellori sempajangnge, iyaro sempajangnge engngerangi madeceng, angka seddi, iya ku degaga seddi, de manegga angke'na sininna ibadata. Sekke nolo, waramparang sininna nolo, narekko degagai sempajang. Iyaro sempajangnge intinnai agamae. Fagellori sempajatta, insya Allah kehidupan ini akan baik. Manyamekki to kakkulinoe, manyamettoki matu esso ri monri. Anakta tafagellori sempajanna, beneta tafagellori sempajanna. Dan saya berdoa, Pak, tennapodo sininna silessurekku engkae kakko cappa bulue, nafagellori manengngi sempajanna, na nafaddeppungekki matu Puang Allah Ta'ala kakku surugana ri esso ri monri. Amin ya rabbal alamin. Inilah mungkin yang bisa saya sampaikan kepada ibu-ibu dan bapak-bapak. Apa yang saya sampaikan, Pak, narekko engka madeceng tengkalinga, tafaletturengngi fadatta rupa tau. Nasaba iyetu agamae tellu, Pak. Yaggurui, ifegau'i, nampa, apa namanya, ifaletturengngi fadatta rupa tau. Dipelajari, diamalkan, kemudian disampaikan, barulah agama ini bagus. Iyaro wettunna Nabitta, sahaba'e nengkalingai Nabitta makkatobba. Iyaro katobbana Nabitta lettu bolana nafadangngi benena, nafadangngi ana'na. Jadi sininna adanna Nabitta narekko arawenni sudah tersebar ke seluruh masyarakat Madinah. Mudah-mudahan kalau ibu-ibu dan bapak-bapak marengkalingaki katobba atau marengkalingai seperti ini, tafalettukeng laloi fadatta rupa tau, nawedding manekki sadar, natottama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Baik, mari kita berdoa, semoga Allah memberkati kita semua dan Allah memberikan kekuatan kepada kita untuk melaksanakan inti daripada Isra Mi'raj. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma hdina wahdi bina wahdin nas jami'a waj'alna sababan liman ihtada. Allahumma hdina ya Allah ila siratikal mustaqim. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.